Haˍleˍluˇyaˍ, Haˍleˍluˇyaˍ, Haˍleˍluˇyaˍ. Lawˇ peu Yeˍsuˆ G'uiˬsha. Yaꞈ nyi awˬ hk'e leh a pa shiˉ 22 nyi heˉ ne, 22 nyi, 3 ha pa, 2024 hk'awꞈ. Haˍleˍluˇyaˍ, Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ le. Haˍleˍluˇyaˍ, viˉ ma taˆ la-oˬ lawˬ le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve yoˬ mehˍ. Chi awˬ yanˇ maˇ daꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ ve maˇ heˆ k'o awˬ g'aˇ uiˍ kuiˬ maˇ cawˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo le, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Liꞈ hpu htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, aˬ ma ve pa haˉ maˇ k'oˆ, chaw teˇ maˬ peuˬ aˉ law law k'o Liꞈ hpu hk'aw le, aˬ ma ve teˇ ceuˬ dawˇ ha tuˬ ve hpehꞈ bawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ ponˬ kuiˬ yaꞈ k'aw chaw ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo biˇ yaˍ ve lawˬ. Hk'a peu-eˬ chaw cawˬ peuˬ-a ve ngaˬ hui yonˍ puiˉ tuˬ, ga kaˇ leh na g'a leh yonˍ puiˉ tuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui ve kanˉ lawˬ le. G'uiˬsha Yeˍsuˆ chaw yawˇ kanˉ k'o yawˇ hk'a dehꞈ te laˇ chehˇ ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˬ ma maˇ daꞈ g'a kaˇ ve, awˬ lawn sha taˇ maˇ daꞈ ve htawˇ, Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh le ngaˬ hui awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Yeˍsuˆ htaꞈ g'a maˇ peu leh, a shu yawˇ ve awˬ g'aˇ te leh g'a peu-a dawˇ k'o, teˇ naˍ hteˇ kaꞈ ha lehˬ kuiˬ maˇ cawˬ ve le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui ha lehˬ kuiˬ maˇ cawˬ ve, teˇ naˍ hteˇ kaꞈ nyi ma sha kuiˬ maˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh Yeˍsuˆ htaꞈ g'a peu chehˇ ve pa taw leh, ha lehˬ chehˇ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha chi ngaˬ hui shiˍ g'a kaꞈ maˇ dawˇ gaˬ ve k'awꞈ ceuˬ kaꞈ hk'a hk'e cawˇ cawˇ daꞈ ve le, maˇ jaˇ ve le. Ngaˬ hui dawˇ gaˬ ve a piˉ yawˇ te laˇ ve awˬ hk'e maˇ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi awˬ yanˇ hk'aˬ ma maˇ daꞈ htawˇ kaꞈ chiˇ mvuh ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, lawˇ laꞈ haˉ laꞈ mawˬ ve maˇ daꞈ ve htawˇ, maˇ daꞈ k'oˆ maˇ g'a le. Ngaˬ hui awˬ pon daꞈ tuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ te laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo shiˍ g'a leh yonˍ g'a ve pa taw leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ huˉ yeˬ chehˇ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ bon jaˇ le. Yaꞈ nyi teˇ geh bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ geh mawꞈ k'aw awˬ hkawˇ tawˆ leh, Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ, ngaˬ awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˆ chi htaˆ kaꞈ. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ, ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˆ chi htaˆ kaꞈ. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ, ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˆ chi htaˆ kaꞈ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha awˬ meh awˬ hponˇ cawˬ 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 piˇ-oˬ le. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo chehˇ sha peuˬ k'oˆ leh ngaˬ hui mawꞈ k'aw k'oˆ tawˆ-a veuˬ le. Peuˬ leh, ngaˬ hui teˇ nyi pon teˇ nyi maˇ g'a caˇ lawꞈ maˇ g'a dawˬ buˆ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ paw sha peuˬ k'oˆ leh teˇ geh g'oˬ hkanˍ le. Ngaˬ hui k'oˆ k'o k'oˆ tawˆ ve hk'e le, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ci laˇ ve awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ tawˆ tuˬ ve awˬ hk'e leh nawˬ leh ngaˬ kanˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Te leh, miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ peuˬ k'oˆ leh le ngaˬ hui teˇ geh shehˆ pawˆ k'awꞈ caˉ leh chiˇ mvuh shaˍ le. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ chehˇ sha peuˬ. Aˍmenˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ paw sha peuˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ peuˬ. Haˍleˍluˇyaˍ, haˍleˍluˇyaˍ. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ le. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ te laˇ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui ve naˬ gawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, naˬ gawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, yuˬ mehˉ laˇ g'a ve, yuˬ ponˬ laˇ g'a ve, gu na-e laˇ g'a ve lehˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw le, a naˍ saˍ laꞈ g'oˍ gu maˇ g'a-o g'a sheˍ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ leh bon kanˉ g'a te k'ai chehˇ ve chaw chi ma ma cawˬ chehˇ ve yoˬ le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ te maˇ g'a-o ve, saˍ laꞈ g'oˍ kaꞈ te maˇ g'a-o ve awˬ ceuˬ kaꞈ te laˇ g'a ve chaw, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve miˬguiˬ leh mvuhˇ naw te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ kaꞈ yawˇ te hpanˍ ve, nawˬ leh ngaˬ a ma naˬ chehˇ ve, a ma hpehꞈ chehˇ ve, a ma naˬ chehˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ mawˇ ca maˇ g'a g'a ve a naˍ kaꞈ, Yeˍsuˆ shiˍ a ve yoˬ le. Yawˇ htaꞈ yonˍ leh g'a peu ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ gu na-e laˇ tuˬ yoˬ. Haˍleˍluˇyaˍ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ meh awˬ hponˇ cawˬ cawˬ piˇ-oˬ le. Yaꞈ nyi bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ ve awˬ pon teˇ geh bon lawˬ a shaˍ. Haˍleˍluˇyaˍ, bon jaˇ Yeˍsuˆ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi htaꞈ nawˬ k'awꞈ te teh laˇ leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ la leh nawˬ htaꞈ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a k'awꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon yaˇ miˇ htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ ve pa taw awˬ bon jaˇ. Nawˬ ve daꞈ kehˬ ve awˬ hpu yaˇ miˇ geh teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ-oˆ. Yaˇ miˇ k'oˆ ve yaw ve taˇ hpehꞈ ci laˇ-oˆ. Nawˬ k'oˆ ce yaw ce laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ k'oˆ puiˉ yaw puiˉ leh g'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo leuˉ leh nawˬ htaꞈ g'a peuˬ puiˉ la tuˬ, leuˉ leh nawˬ htaꞈ yonˍ yehˬ ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ tuˬ, ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ g'aˇ le hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ bon naꞈ leh gaˬ laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh leh chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Aˍmenˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'e leh awˬ leh meuˇ ve awˬ co-e awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, g'a teꞈ chehˇ ve nawˬ ngaˬ hui hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ taˍ leh teˇ co-e peuˬ teˇ co-e te leh, awˬ leh meuˇ ve awˬ co-e awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ci laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Maw mawˬ mawˬ k'o yawˇ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ laˬ shehˍ nyiˇ hkui keu htaˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ g'a tawˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ponˬ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ le, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ceh hpehꞈ leh teˇ chiˉ kanˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Hkriꞈ yaˇ ceh hpehꞈ k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve ceh g'a k'o le, teˇ chiˉ ve shaˉ hkiˆ kaꞈ maˇ cawˬ le. Yaꞈ nyi awˬ lawn lonˉ ma awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ chehˇ ve leh Yeˍsuˆ htaꞈ teꞈ ci ve k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo chehˇ ve leh, Yeˍsuˆ htaꞈ teꞈ ci ve, Yeˍsuˆ a shaꞈ teꞈ ci ve naˉ, ngaˬ teꞈ ve kaꞈ ngaˬ maˇ heˆ, Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ yoˬ k'oˆ leh Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ aꞈ leh teˇ nyi le le yawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ ve chaw chi hk'e le ve nyiˇ ceuˬ ve awˬ lawn htaꞈ henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui yaꞈ nyi yonˍ ve chaw Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh awˬ meh pfuhˇ a naˉ ne le, teˇ hpawˇ g'a k'oˆ k'o awˬ meh pfuhˇ a ve, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve te a ve, iˉ kaˆ k'a tuˬ ve te a ve, chi k'o Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ yoˬ k'oˆ leh haꞈ yuˬ k'o, Yeˍsuˆ awˬ nyi maˇ geh chehˇ a ve le. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ chehˇ a ve, Yeˍsuˆ maˇ teꞈ. Yeˍsuˆ maˇ teꞈ k'o hk'e leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ chiˉ ve shaˉ hkiˆ kaꞈ maˇ g'a mawˬ, bon lawˬ leh g'a ve kaꞈ maˇ cawˬ le. Shaˉ hkiˆ hkanˍ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Chi hk'e le ve teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e le ve le k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ htaꞈ chehˇ ci a ve aꞈ kehˉ, Yeˍsuˆ htaꞈ teꞈ ci leh, Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ lehˬ nawˬ yoˬ, nawˬ ve yaˇ hpehꞈ ve yoˬ, nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e ngaˬ htaꞈ yehˇ laˇ-oˆ k'oˆ ve teˇ htaiˍ loꞈ-e tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve teˇ htaiˍ htaꞈ Yeˍsuˆ heuˆ gaˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a leh hk'e ceh k'awehˇ chehˇ ve, chi ve teˇ htaiˍ ceh maˇ heˆ, hk'awꞈ nawˉ teˇ htaiˍ jiˆ taˆ-e tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ htaꞈ teꞈ ci tuˬ awˬ pon naˉ ne le. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 17 htaꞈ teˇ geh g'aw shaˍ. Nawˬ hui yonˍ ve htaꞈ pa taw Hkriꞈ nawˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ yeˬ tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ lawˬ ve yoˬ. Ceˇ laˇ-oˬ ve k'o hk'e k'oˆ ve le. Yonˍ ve htaꞈ pa taw Hkriꞈ nawˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ yeˬ tuˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui chaw Yeˍsuˆ G'uiˬsha chaw ngaˬ ve venˇbaˆ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, ngaˬ hui yonˍ k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma geh chehˇ la ve ceˇ le. Maˇ ve liꞈ hk'aw k'o le, chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma geh chehˇ-oˬ ve, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha, ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh yonˍ leh iˉ kaˆ tuˬ k'o le, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma hk'aw yonˍ k'o, Yeˍsuˆ chaw nyi ma geh leh chehˇ taˍ-oˬ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ chehˇ a ve teˇ htaiˍ ceh k'o le, teˇ chiˉ awˬ heˆ kaꞈ maˇ tawˆ law a law le, teˇ chiˉ awˬ heˆ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ taw teˇ taw le, Yeˍsuˆ teꞈ ve teˇ taw, Yeˍsuˆ htaꞈ g'a teꞈ ci ve law k'oˆ ma. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ ehˉ 21 awˬ hk'aw lo, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ ehˉ 21, awˬ lawn k'o, ngaˬ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hk'aˇ lo bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ le, yawˇ teꞈ a ve a shaꞈ chaw teˇ pawˆ lehˬ yawˇ maˇ heˆ-oˬ. Teˇ naꞈ htaˇ yawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve le, yonˍ leh Yeˍsuˆ htaꞈ chehˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ lehˬ yawˇ teꞈ a ve a shaꞈ chaw ngaˬ teꞈ a ve maˇ heˆ-oˬ, Yeˍsuˆ teꞈ ve yoˬ k'oˆ leh yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh Yeˍsuˆ htaꞈ chehˇ ci leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve chi teˇ kaꞈ ceh teˇ nyi hk'aˇ maˇ shiˍ leh, Yeˍsuˆ teꞈ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ve a loˍ aꞈ maˇ te-oˬ. Yeˍsuˆ aꞈ ma ve a loˍ cawˬ ve le, Yeˍsuˆ yawˇ a loˍ cawˬ ve hk'e le ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ leh g'aꞈ na leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ, Pawˇluꞈ, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ chi kaꞈ nyi le yawˇ, teˇ naꞈ htaˇ yawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ g'a ve te htaˇ k'o yawˇ chaw maˇ daꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ htaꞈ teꞈ ci htaˇ gaˬ leh, oˇ yawˇ ve awˬ shiˍ awˬ shaˍ ve a loˍ hk'a peu-eˬ baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw leh shu dawˆ piˇ ve, shu fawˆ mehˍ piˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ htawˇ yawˇ hkanˍ g'a k'ai ve, yawˇ teꞈ ve a shaꞈ chaw yawˇ teꞈ ve maˇ heˆ-oˬ. Yeˍsuˆ teꞈ ve yoˬ k'oˆ leh yawˇ shaˉ hkiˆ chi hk'e te hkanˍ maˍ taˉ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. K'awꞈ caˇ leh Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e k'awꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ ve laiˉ oˇ paˇ teˇ maˬ oˇ ve maˇ te laˇ k'oˆ ma maˇ taˆ e laˇ ve maˇ hpehꞈ laˇ naˍ maˇ shiˍ. Hk'e te leh choˬ paˇ teˇ kaꞈ k'awꞈ tawˆ la ve, ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 20. Ngaˬ Hkriꞈ geh teˇ geh laꞈ k'a hk'oˆ hkanˍ shiˍ peuˬ. Hk'e te leh chi beuꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ ngaˬ awˬ to maˇ heˆ. Hkriꞈ ngaˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi beuꞈ awˬ shiˍ awˬ shaˍ hpawˇ ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ htaꞈ haꞈ leh ngaˬ awˬ pon yawˇ awˬ to taˇ peuˬ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ ngaˬ yonˍ ve pa taw teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ ce le. Bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ pa laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ ngaˬ geh teˇ geh laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo hkanˍ shiˍ peuˬ. Hk'e te leh chi beuꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ ngaˬ awˬ to maˇ heˆ. Hkriꞈ ngaˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve le. Yaꞈ nyi nawˬ hui htawˇ kaꞈ le, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ peuˬ, Yeˍsuˆ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ k'o, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ teꞈ ve a shaꞈ chaw ngaˬ maˇ heˆ oˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, Yeˍsuˆ ngaˬ awˬ hk'aw lo teꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi chi htaꞈ pa taw leh le ngaˬ hui Yeˍsuˆ teꞈ ve chaw le k'oˆ ve, k'oˆ chehˇ ve tawˇ chi kaꞈ Yeˍsuˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve le. Hpehꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ teꞈ oˬ ve chaw teˇ g'aˇ k'o hk'e leh, yawˇ htaꞈ hk'aiˉ k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'aiˉ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yawˇ htaꞈ dawˆ k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ dawˆ ve hk'e le hk'a shuˍ yoˬ ceˇ. Yawˇ htaꞈ caˍ piˇ k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ caˍ piˇ ve hk'e le hk'a shuˍ hpehꞈ ve. Aˬ ma te le k'o, ngaˬ hui yonˍ ve Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ leh Yeˍsuˆ htaꞈ teꞈ ce-oˬ ve naˉ ne le. Teˇ hpaˍ saˍ laꞈ k'o le, saˍ laꞈ ma maˇ k'o, Yeˍsuˆ teꞈ ce-a ve, yawˇ a loˍ maˇ te-o ve, Yeˍsuˆ a loˍ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hk'e le ve chaw htaꞈ k'o naˉ, Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e leh, yawˇ htaꞈ, nawˬ yawˇ htaꞈ deˇ k'o, nawˬ Yeˍsuˆ htaꞈ deˇ ve hk'e le hk'a shuˍ yoˬ ceˇ. Nawˬ yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve hk'e hk'a shuˍ yoˬ. Nawˬ yawˇ htaꞈ caˍ piˇ k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ caˍ piˇ ve hk'e le hk'a shuˍ yoˬ k'oˆ gaˇ ve ciˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ teꞈ ce-a ve chaw, bon maˍ paˍ saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma ve teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw chi hk'e le hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 15 ka naˆ 17 leh 25 awˬ hk'aw lo htawˇ le, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui htaꞈ shu haꞈ yuˬ laˇ k'o, ngaˬ htaꞈ haꞈ yuˬ-a laˇ ve hk'e hk'a shuˍ yoˬ mehˍ k'oˆ ve, Nawˬ hui htaꞈ shu ciˍ yaꞈ laˇ k'o, ngaˬ htaꞈ ciˍ yaꞈ ve hk'e le hk'a shuˍ yoˬ k'oˆ leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ yawˇ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh yawˇ hui awˬ hk'aw lo teꞈ-a ve htaꞈ pa taw leh le, yawˇ hui ve k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ hk'oˆ lo awˬ heˆ naˍ meˆ leh hkaˍ naˍ htawˇ kaꞈ tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ chi le, yawˇ Pawˇluꞈ maˇ heˆ sheˍ htaˇ Sawˉluꞈ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi awˬ hk'e leh caˇ liꞈ shiˍ jaˇ ve Hpaˍriˍsehˇ hpehꞈ ve le. Caˇ liꞈ shiˍ jaˇ ve Hpaˍriˍsehˇ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ shiˍ-a ve, Yeˍsuˆ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi Yeˍsuˆ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ teꞈ ce ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ aˬ ma ve kanˉ te le k'oˆ k'o le, Yeˍsuˆ teꞈ-a ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve naˉ g'a k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ paˍ k'o hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh, Yeˍsuˆ awˬ pon kanˉ te chehˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ aꞈ tehˬ pui ve naˉ ne le. Oˇ hk'e le ve teˇ hpaˍ htaꞈ bon oˇ ve liꞈ hpu shiˍ paˍ Hpaˍriˍsehˇ Sawˉluꞈ chi g'aꞈ tiˇ pehˍ ve mehˍ le. G'aꞈ tiˇ pehˍ ve, g'aꞈ shuˍ shaꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ tehˬ tehˬ ve aꞈ hpehꞈ leh htawnˍ hk'aw keu piˇ ve, yawˇ nyi bawˬ jaˇ ve, yawˇ chi awˬ yawˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui-a maˇ yawˇ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yoˬ, Hkriꞈ yaˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ le yawˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ maˇ teꞈ ve htaꞈ pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ teꞈ-a ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ nyi bawˬ jaˇ. Hpehꞈ leh htawnˍ hk'aw keu piˇ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ k'o hpehꞈ leh dawˆ piˇ ve, htawnˍ hk'aw keu piˇ ve, oˇ hk'e ceh tiˉ kaꞈ yawˇ nyi hk'aˇ maˇ shiˍ sheˍ. Teˇ pawˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpehꞈ leh dawˆ tuˬ awˬ pon, hk'a dehꞈ ciˍ yaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon, awˬ hoˉ awˬ naˬ geh k'awꞈ k'ai leh liꞈ ca lawˬ-e te ve yoˬ. Liꞈ ca lawˬ-e te ve, liꞈ ca lawˬ-e leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon hkawˇ maˍ paˍ, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ, Yeˍsuˆ teꞈ-a laˇ k'o chehˇ maˇ g'a-oˬ le chaw yaˇ-oˬ. Yeˍsuˆ teꞈ-a laˇ k'o, ha hpu kanˉ te-a laˇ k'o chehˇ maˇ g'a, bon hkawˇ maˍ toˇ-a laˇ k'o, oˇ hk'e le ve aꞈ yawˇ chaw nyi bawˬ ve naˉ ne le. Nyi bawˬ leh awˬ hk'e leh, lehꞈ maꞈ ca lawˬ-e leh leuˉ leh k'awꞈ ciˍ yaꞈ piˇ tuˬ ve, leuˉ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yaꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ lehꞈ maꞈ ca yuˬ-e te ve teˇ nyiˇ hkui kaꞈ htaˇ, Daˍmaˍsehˆ venˇ lo le mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ g'euˆ hti leh, yawˇ htaꞈ awˬ g'euˆ hti piˇ-a ve teˇ htaˇ, yawˇ iˉ mvuhˇ hkiꞈ leh iˉ mvuhˇ hkiꞈ-a ve kaꞈ pu baˬ-e ve naˉ le. Pu baˬ-e leh tawˇ yaw piˇ ve, Nawˬ ngaˬ aˬ ma te leh ciˍ yaꞈ laˇ ve le k'oˆ ve le. Sawˉluꞈ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, teˇ peuˬ g'aw shaˍ caˇ le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ 9 ka naˉ ehˉ 3 awˬ hk'aw lo သေသွား၍ တမန်တော် ရောက်သောအခါ ကောင်းကင်က အလင်းထွန်းတောက်၍ ရုတ်ခနဲ ထိုးသောက်လျက် စောလုသည် မြေပေါ်မှာလဲ၍ စောလု၊ စောလု၊ အဘယ်ကြောင့် ငါ့ကို ညှဉ်းဆဲသနည်း။ Sawˉluꞈ-oˬ, Sawˉluꞈ-oˬ, nawˬ aˬ ma pa taw leh ngaˬ htaꞈ ciˍ yaꞈ laˇ ve le k'oˆ ve awˬ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Sawˉluꞈ chi awˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ a shu le k'oˆ leh na nyi piˇ ve yoˬ. Nawˬ ciˍ yaꞈ laˇ chehˇ ve ngaˬ Yeˍsuˆ yoˬ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ chi awˬ tawˇ chi hk'e te k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve. Hk'e te k'o, Pawˇluꞈ chi awˬ yawˇ, Sawˉluꞈ chi awˬ yawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ ciˍ yaꞈ chehˇ ve maˇ heˆ mehˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn htaꞈ maˍ toˇ paˍ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, Yeˍsuˆ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ciˍ yaꞈ chehˇ ve. Hk'e kaꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, yawˇ htaꞈ ciˍ yaꞈ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ chaw teˇ hk'aˇ lo g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ te a leh Yeˍsuˆ ve awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ toˇ chehˇ ve htaꞈ hk'aiˉ k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ hk'aiˉ chehˇ ve hk'e le hk'a shuˍ yoˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chaw teˇ hk'aˇ lo g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ le. Bon maˍ, Sawˉluꞈ chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ teˇ pawˆ tiˉ ciˍ yaꞈ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ ve chaw, Yeˍsuˆ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ, Yeˍsuˆ htaꞈ teꞈ ciˇ a ve chaw, Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw, Yeˍsuˆ awˬ lawn k'oˆ toˇ paˍ htaꞈ yawˇ ciˍ yaꞈ chehˇ ve, g'aꞈ yuˬ leh htawnˍ hk'aw peh keu chehˇ ve, dawˆ loˍ chehˇ ve, oˇ hk'e te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ naw ma lo awˬ g'euˆ hti la leh yawˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ ciˍ yaꞈ laˇ chehˇ ve ngaˬ Yeˍsuˆ yoˬ k'oˆ leh, Sawˉluꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ a ve le. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, laꞈ haˉ shaˉ hkiˆ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'o k'o, Sawˉluꞈ lehˬ teˇ pawˆ tiˉ mehˆ shiˍ cuˇ e ve yoˬ le. Mehˆ shiˍ cuˇ e leh yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tawˇ k'awꞈ yaw piˇ ve, K'ai, nawˬ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo k'ai k'oˆ leh, oˇ paˇ ve yawˇ chaw Aˍnaˍniˆ k'oˆ ve oˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha chi Yeˍsuˆ chi k'awꞈ k'oˆ piˇ leh, Sawˉluꞈ geh k'ai leh yawˇ ve mehˆ shiˍ mawˬ tuˬ awˬ pon bon lawˬ piˇ k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Sawˉluꞈ geh k'ai leh bon lawˬ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˆ shiˍ mawˬ la ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo shaˉ hkiˆ hpehꞈ la ve le. G'uiˬsha ve chaw awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw, Yeˍsuˆ chehˇ a ve chaw, Yeˍsuˆ teꞈ a ve chaw htaꞈ naꞈ mvuhˇ naꞈ e te maˇ g'a, ciˍ yaꞈ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Laꞈ haˉ laꞈ yawˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ mehˆ cuˇ e ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ htaꞈ bon k'awꞈ lawˬ piˇ a leh, mehˆ k'awꞈ mawˬ la leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ peˬ pa leh, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo mehˆ mawˬ la leh teˇ pawˆ tiˉ iˉ kaˆ k'awꞈ k'awꞈ tuˬ leh, yawˇ ve Pawˇluꞈ ve a shaꞈ, Sawˉluꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peˬ pa la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh le, yaꞈ nyi awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ toˇ chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ chehˇ k'o le, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ teꞈ a ve chaw teˇ g'aˇ ve bon hkawˇ chi htaꞈ maˇ g'a kaˇ leh tawˍ chehˇ ve law k'o lehˬ, Sawˉluꞈ hk'e le hpehꞈ tuˬ yoˬ mehˍ le. Sawˉluꞈ hk'e le, oˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ chehˇ ve htaꞈ tawˍ baˬ ve, haꞈ yuˬ maˇ hpehꞈ, liꞈ maˇ cawˬ k'o ngaˬ hui haꞈ yuˬ maˇ g'a k'oˆ leh tawˍ baˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ tawˍ baˬ ve oˇ ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ k'ai peuˬ a ve, Yeˍsuˆ teꞈ a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ law k'o lehˬ, nawˬ g'a tuꞈ hkaꞈ la ve, Yeˍsuˆ g'a tuꞈ hkaꞈ la le. Yeˍsuˆ htaꞈ shawˍ baˬ ve hk'e le k'ai-oˬ ve naˉ neˬ le, Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ baˬ ve hk'e le k'ai la k'oˆ ve htaꞈ chaw k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi liꞈ hpu chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha yehˇ a ve chaw teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ teꞈ a ve chaw awˬ laꞈ g'awˇ teˇ moˍ ve bon hkawˇ htaꞈ tawˍ baˬ chehˇ ve Sawˉluꞈ teˇ g'aˇ lehˬ le, awˬ tehˬ awˬ na awˬ heˆ tawˆ la leh, yawˇ ve mehˆ shiˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ te cuˉ piˇ leh, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ ciˍ yaꞈ laˇ ve hk'e yoˬ k'oˆ leh k'oˆ tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui chi teˇ caweh htawˇ kaꞈ le, hk'a dehꞈ nyi co ha mehˆ shiˍ hk'a dehꞈ hpaw leh le, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha k'ai peu laˇ ve yoˬ law k'o, tawˍ tuˬ maˇ loˍ le, tawˍ maˇ hpehꞈ. Tawˍ k'o ngaˬ hui ceh tiˉ aˆ miˬ guiˬ laˬ gaˬ la ve le. Awˬ bon maˇ cawˬ caweh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la g'a ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ te le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ teꞈ a ve, Yeˍsuˆ chehˇ leh, Yeˍsuˆ a shaꞈ teꞈ leh, Yeˍsuˆ k'ai ci leh k'ai a ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ k'o hk'e leh, awˬ bon maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. K'awꞈ caˇ leh le, Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16 awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le, Moˉseˍ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo te leh sheh tawˆ e laˇ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo shiˍ k'ai piˇ paˍ G'uiˬsha leuˆ tawˆ a ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ k'aw k'aˉ teˇ taw gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'oˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ leh awˬ hoˉ teˇ hpaˍ Kawˇlaˆ leh Daˍtaˍ leh Aˍbiˇraˍ k'oˆ ve chaw yawˇ hui chaw cuˇ yiˍ cawˬ ve le, kanˉ k'a te g'a ve cheuˬ ve chaw hpehꞈ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui chi hk'aˬ hk'e te le k'o, Moˉseˍ-oˬ, nawˬ tiˉ awˬ hoˉ te maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve, ngaˬ hui kaꞈ awˬ hoˉ te g'a ve k'oˆ leh, Moˉseˍ htaꞈ yawˇ hui chaw yuˬ baˬ te ve, Moˉseˍ htaꞈ shawˍ baˬ. Moˉseˍ nawˬ tiˉ taˇ te, awˬ hoˉ ngaˬ hui kaꞈ te g'a k'oˆ leh, Moˉseˍ htaꞈ shawˍ baˬ ve yawˇ hui chi awˬ hk'e leh, Moˉseˍ htaꞈ yuˬ baˬ leh yawˇ hui awˬ hoˉ te tuˬ awˬ pon yawˇ hui chi chi hk'e k'oˆ tawˆ la ve. Iˉsaˍreˍlaˆ lawˇ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui jeˬ sheˍ leh, Moˉseˍ htaꞈ yuˬ baˬ leh, ngaˬ hui kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve, ngaˬ hui kaꞈ awˬ hoˉ te g'a ve k'oˆ leh, awˬ hoˉ k'awꞈ te gaˇ ve. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve. Aˬ ma te le k'o, yawˇ chi Moˉseˍ chi G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve, G'uiˬsha ciˇ a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui cuˇ yiˍ cawˬ la ve Kawˇlaˆ hui, Aˍbiˇraˍ hui, Daˍtaˍ hui teˇ moˍ chaw awˬ hoˉ k'awꞈ te gaˇ ve. G'uiˬsha ciˇ a ve chaw k'o yawˇ hui shawˍ baˬ sheˍ leh, yawˇ hui awˬ hoˉ k'awꞈ te gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh, ceˇ, Moˉseˍ-oˬ, nawˬ aꞈ ceh tiˉ shawˍ baˬ ve maˇ heˆ, ngaˬ kaꞈ shawˍ baˬ ve k'oˆ ve. Awˬ tehˬ k'o, Moˉseˍ chi G'uiˬsha ve hkawˇ na leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve, nyi k'ai chehˇ ve, uˉ peunˍ k'ai chehˇ ve, G'uiˬsha ci piˇ ve hk'e le, chi hk'e te mehˍ, chi hk'e te mehˍ k'oˆ leh k'oˆ chehˇ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ k'o, Moˉseˍ teˇ caˉ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ taꞈ pehˇ te chehˇ ve aꞈ, chi Kawˇlaˆ hui teˇ moˍ, Aˍbiˇraˍ hui, Naˍtaˍ hui teˇ moˍ chaw maˇ cehˬ naˆ ve le, hkawehˉ ve, yawˇ hui kaꞈ awˬ hoˉ te gaˇ ve. Oˇ hk'e te leh Moˉseˍ chi G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi, nawˬ taˇ dawˇ haˍ. Nawˬ aꞈ ceh tiˉ chiˇ baˬ ve maˇ heˆ, ngaˬ kaꞈ chiˇ baˬ peuˬ chaw chi teˇ g'uiˬ k'oˆ leh le. Oˇ hk'e k'oˆ ve, teˇ pawˆ lehˬ yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ ca pui tuˬ ca tuˉ taiˇ tuˬ awˬ pon k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le, Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha tawˇ yaw piˇ ve, ceˇ, nawˬ hui k'o nawˬ hui teˇ paˉ chehˇ mehˍ. Aˍronˍ leh Moˉseˍ-oˬ, nawˬ hui k'o nawˬ hui teˇ paˉ chehˇ. Oˇ Kawˇlaˆ leh Aˍbiˇraˍ leh Naˍtaˍ hui teˇ moˍ, yawˇ hui ve aˉ po k'o bon yehˬ yawˇ hui k'o yawˇ hui teˇ paˉ chehˇ piˇ. Taˇ hkawꞈ daꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha chi yawˇ hui htaꞈ chi hk'e te k'oˆ piˇ a ve le. Moˉseˍ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ a ve, teˇ pawˆ lehˬ yawˇ hui kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon tawˆ la ve naˉ neˬ le. Tawˆ la leh G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ tuˬ awˬ pon laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te piˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ liꞈ htaꞈ g'a le. Hehˆ puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16, ka naˉ ehˉ 27 na sha jaˇ le. Chaw teˇ hk'aˇ lo hk'e te leh yawˇ hui Kawˇlaˆ, Daˍtaˍ leh Aˍbiˇraˍ hui ve Faˍlaˍ paˇ lo tawˆ k'ai ve yoˬ. Daˍtaˍ leh Aˍbiˇraˍ lehˬ, a shu yawˇ ve miˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ tawˆ la leh, a shu yawˇ ve Faˍlaˍ g'uˇ suhˍ lo huˉ chehˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Moˉseˍ chaw moˍ lonˉ htaꞈ tawˇ yaw piˇ leh k'oˆ ve, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ peu laˇ leh, chi hk'e ca te ci laˇ ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Kanˉ chi htaꞈ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ g'aꞈ te leh te gaˇ leh te ve maˇ heˆ. Chaw chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha ciˍ yaꞈ piˇ ve maˇ heˆ leh, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui she yaˇ gaˬ leh she ve hk'e k'o, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ peu laˇ taˍ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw chi teˇ pawˆ kaꞈ, chaw yaˇ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ kaˇ jaw ve awˬ ceuˬ, miˬguiˬ peꞈ ngaˉ leh yawˇ hui htaꞈ shi mvuhˇmiˬ awˬ teꞈ teꞈ hehˆ dawˬ piˇ ve k'o, chaw chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ peuˬ ve htaꞈ nawˬ hui g'a shiˍ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ceˇ, teˇ pawˆ lehˬ Moˉseˍ chi awˬ hk'e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yawˇ hui, oˇ ve Aˍronˍ hui chaw daꞈ k'o teˇ paˉ chehˇ ci leh, oˇ paˆ ve Daˍtaˍ hui, Aˍbiˇraˍ hui teˇ moˍ aꞈ k'o awˬ hk'e leh, Kawˇraˆ hui teˇ moˍ aꞈ k'o taˇ taˆ chehˇ ci leh, tawˇ chi hk'e te yaw chehˇ ve naˉ, G'uiˬsha k'oˆ ve, chi hk'e G'uiˬsha k'oˆ ve, k'oˆ caˇ ve tawˇ htaꞈ hk'e te yaw chehˇ a ve, yaw chehˇ a ve nyiˇ hkui kaˬ lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ la le k'oˆ k'o le, yawˇ hui huˉ a ve naˉ teˇ g'aˇ le le. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ oˇ hk'e k'oˆ peuˬ ve teˇ yanˇ, miˬguiˬ peꞈ hkoˇ leh Daˍtaˍ Aˍbiˇraˍ leh yawˇ hui ve miˇ yaˇ hk'a peu-eˬ, Kawˇraˆ hk'a shiˍ g'aꞈ toˇ ve chaw hk'a peu-eˬ leh, yawˇ hui ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hehˆ dawˬ shiˍ ve yoˬ ceˇ. Oˇ hk'e k'oˆ caˇ htaˇ teˇ hkui teˇ pawˆ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ ciˍ yaꞈ piˇ leh, Kawˇraˆ hui Daˍtaˍ hui chehˇ a kuiˬ paˉ teˇ paˉ lo miˬguiˬ peꞈ ngaˉ k'ai leh, yawˇ hui miˬguiˬ hehˆ dawˬ piˇ ve htaꞈ yawˇ hui teˇ moˍ g'a hkanˍ ve yoˬ le. Peuˬ leh hk'e te leh yawˇ hui lehˬ, yawˇ hui ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ geh teˇ geh g'a she, shi mvuhˇmiˬ lo shi mvuhˇmiˬ lo awˬ teꞈ teꞈ ehˍ ca chehˇ k'ai ve yoˬ. Miˬguiˬ k'awꞈ ciˉ nawꞈ daꞈ sheˍ leh, yawˇ hui mehˉ k'ai ve yoˬ. yoˬ ceˇ. Yawˇ hui teˇ moˍ le, G'uiˬsha ciˇ-a ve chaw htaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan, maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh k'oˆ leh shawˍ baˬ leh yawˇ hui awˬ hoˉ te gaˇ ve htaꞈ pa taw leh le, miˬguiˬ peꞈ ngaˉ k'ai leh, awˬ teꞈ te yawˇ hui ve miˇ yaˇ taˍ leh yawˇ hui ve hpu shi mawˇ jeˬ taˍ leh hk'a peu-eˬ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hehˆ dawˬ peuˬ leh le, oˇ kaꞈ awˬ paˇ lo chehˇ ve teˇ moˍ k'o g'a kaˇ ve ceˇ. Yawˇ hui kuˬ heuˆ ve kuˬ ve naˉ kawˆ ve naˉ, aˉ k'ai leh kuˬ heuˆ ve awˬ hkawˇ kaꞈ g'a kaˇ leh, teˇ pawˆ ceh tiˉ miˬguiˬ kaꞈ k'awꞈ ciˇ nawꞈ daꞈ sheˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh le, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha chehˇ-a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha te-a ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ naꞈ mvuhˇ naꞈ ehˍ k'oˆ maˇ g'a. Yawˇ te ciˇ-a ve chaw teˇ g'aˇ, G'uiˬsha yehˇ-a ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ naꞈ mvuhˇ naꞈ ehˍ k'oˆ gu maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yawˇ hui geh lo cawˬ ve mawˇ jeˬ, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ taˍ leh miˇ yaˇ taˍ leh hk'a peu-eˬ miˬguiˬ hehˆ dawˬ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh le, Liꞈ hpu awˬ piˍ co-e htaˇ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te maˍ laˇ ve awˬ hk'e leh, Liꞈ hpu awˬ shiˉ awˬ co-e awˬ hk'aw lo htaˇ kaꞈ le hk'a shuˍ yoˬ. Yawˇ Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 awˬ hk'aw lo awˬ hawˉ paˇ lo hk'a peu-eˬ g'aw nyi nyi le. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ciˇ-a ve ciˇ ka paˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui haꞈ yuˬ k'o, Yeˍsuˆ haꞈ yuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Yawˇ hui htaꞈ nawˬ hui g'aꞈ tawˆ k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ htaꞈ g'aꞈ baˬ ve hk'e le hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha chehˇ leh bon kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ciˇ-a ve chaw htaꞈ nawˬ leh maˇ haꞈ yuˬ liˇ k'o lehˬ, nawˬ lehˬ awˬ bon sho-e ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo loˍ jaˇ ve chaw hk'e leh, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve chaw awˬ tehˬ pui ve htaꞈ loˍ jaˇ chehˇ-oˬ ve mehˍ le. Miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ g'a yeˬ kuiˬ ha lehˬ kuiˬ ca maˇ g'a ve chi teˇ co-e, G'uiˬsha ve chaw htaꞈ, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ law jaˇ leh ha lehˬ jaˇ chehˇ ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8, ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo, hpanˍ taˍ te taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a tawˍ leh tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ, dawˇ law jaˇ leh law chehˇ taˍ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi Laˇ huˍ ve k'o, hk'e k'oˆ ve le, maˇ ve a k'o hk'e leh, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ ceˇ, G'uiˬsha ve yaˇ teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ ve htaꞈ mawˬ gaˇ jaˇ leh heuˆ gaˇ jaˇ leh dawˇ law chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo ha lehˬ kuiˬ maˇ cawˬ, g'a yeˬ kuiˬ maˇ cawˬ leh, miˬguiˬ ve awˬ ceuˬ, miˬguiˬ ve G'uiˬsha, miˬguiˬ ve awˬ ceuˬ chi chaw yaˇ nyi ma sha tuˬ te piˇ maˇ, dawˇ sha tuˬ te piˇ maˇ g'a. Yaꞈ nyi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yehˇ ve chaw, G'uiˬsha ve chaw tehˬ pui htaꞈ miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ jaˇ dawˇ law chehˇ ve yoˬ ceˇ. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ aꞈ teꞈ ciˇ a ve chaw teˇ hpaˍ le, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh, ngaˬ k'oˆ leh nyi ma uiˍ chehˇ ve, ngaˬ k'oˆ leh teꞈ chehˇ ve bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ hk'e le naˉ, Sawˉluꞈ ve awˬ co-e Sawˉluꞈ hk'e le, yawˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, yawˇ nyi ma uiˍ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ tiˇ pehˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawnˍ hk'aw lo g'awˆ keu ve maˇ daꞈ ve teˇ nyi mawˬ chehˇ ve, chi hk'e le ve chaw yawˇ ngaˬ k'oˆ leh, yawˇ hpu shi k'a cawˬ leh, Hpaˍriˍsehˇ k'a hpehꞈ leh, cuˇ yiˍ k'a cawˬ leh le, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ciˍ yaꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ k'oˆ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve oˇ ve htaꞈ yuˬ baˬ taˉ leh, peˬ pa laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ, ngaˬ teꞈ ve a shaꞈ chi kaꞈ ngaˬ maˇ heˆ-oˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ geh lo teꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ ngaˬ geh lo teꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ peˬ pa la ve hk'a shuˍ le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui htawˇ kaꞈ le, ngaˬ k'oˆ leh Yeˍsuˆ aꞈ chehˇ ciˇ a leh ngaˬ tiˉ te chehˇ k'o hk'e leh, teˇ chiˉ kaꞈ yehˇ caˇ maˇ g'a. Teˇ chiˉ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ maˇ g'a le. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ a ve ngaˬ maˇ heˆ-oˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ-oˬ k'oˆ leh ngaˬ hui chaw chi hk'e te shiˍ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ awˬ pon liꞈ hkawˇ k'a ve kaꞈ k'a haˆ la ve le, shinˉ nyi k'o, shaˉ hkiˆ kaꞈ hkanˍ haˆ la ve, awˬ g'aˇ kaꞈ piˇ haˆ la ve, awˬ lawn k'o ngaˬ teꞈ a ve a shaꞈ chi ngaˬ maˇ heˆ-oˬ. Hkriꞈ ngaˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ-oˬ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ hk'e le peˬ pa laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ haˆ la ve, ponˬ laˬ taˇ htaˇ ngaˬ k'oˆ leh nyi bawˬ puiˉ jaˇ ve awˬ ceuˬ htawˇ kaꞈ maˇ nyi bawˬ puiˉ-oˬ. Nyi ma daꞈ la ve le, beuꞈ puiˉ jaˇ ve ngaˬ htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ ngaˬ hk'aw lo teꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ hk'e le nyi ma taˍ hk'aˇ cawˬ la ve, haꞈ k'aˉ puiˉ la ve, beuꞈ puiˉ jaˇ ve htawˇ maˇ beuꞈ puiˉ puiˉ hpehꞈ la ve, nyi ma maˇ yiˍ yehˬ ve chaw teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ nyi ma yiˍ ve chaw hpehꞈ la ve, peuˬ leh maˇ haꞈ k'aˉ puiˉ puiˉ ve chaw htawˇ kaꞈ le, haꞈ k'aˉ puiˉ ve nyi ma cawˬ la ve, mehˉ k'ai chehˇ ve co ha teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ k'aˉ puiˉ la ve le, chu tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ la ve, chi hk'e le teˇ hpaˍ peˬ pa la ve htaꞈ peˬ pa la ve yoˬ le. Yeˍsuˆ a ceh chehˇ ciˇ a k'o hk'e leh peˬ pa la ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ teꞈ a laˇ k'o, peˬ pa la ve cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ a nyi le, Sawˉluꞈ ve awˬ co-e htaˇ, Sawˉluꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, teꞈ chiˉ k'aꞈ yehˇ caˇ maˇ, teꞈ chiˉ k'aꞈ yehˇ caˇ maˇ g'a nyi ma uiˍ jaˇ mvuh jaˇ, shu aꞈ g'aꞈ tiˇ pehˍ tuˬ, shu aꞈ htawnˍ hk'aw g'awˆ keu tuˬ, shu aꞈ te luˬ te sheˆ tuˬ awˬ pon teˇ yawˇ dawˇ nyi ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ yawˇ awˬ hk'aw lo teꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu htaꞈ haꞈ k'aˉ puiˉ la ve, oˇ Yeˍsuˆ awˬ pon kanˉ te leh shu yawˇ htaꞈ dawˆ loˍ piˇ k'aꞈ maˇ k'awꞈ dawˆ hk'awꞈ le, g'aˇ hteꞈ te leh ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ te k'ai chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e le peˬ pa la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te laˬ ve chi mo chi shi gaˬ-oˬ kaꞈ le, beuꞈ puiˉ jaˇ shawˍ, shu awˬ lawn teˇ hk'aiˉ gaˇ jaˇ shawˍ, shu aꞈ teˇ nyi bawˬ jaˇ shawˍ k'oˆ k'o hk'e leh, nawˬ hk'aˇ nawˬ nawˬ teꞈ a ve, Yeˍsuˆ aꞈ maˇ teꞈ ciˇ le. Yeˍsuˆ aꞈ chehˇ a leh kaꞈ Yeˍsuˆ aꞈ maˇ teꞈ ciˇ, Yeˍsuˆ a hkawnˍ maˇ piˇ, nawˬ teꞈ chehˇ ve, oˇ hk'e le ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ leh le, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peˬ pa la leh, ngaˬ teꞈ ve a shaꞈ chi lehˬ ngaˬ maˇ heˆ-oˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, Yeˍsuˆ ngaˬ awˬ hk'aw lo teꞈ laˇ-oˆ k'oˆ leh shiˍ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui htaꞈ shu hk'aˬ ma hk'aiˉ la beu laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ g'a ve yoˬ mehˍ le. Venˇbaˆ hpehˇ g'a ve, venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve, haꞈ k'aˉ puiˉ la ve, co ha mehˆ shiˍ nawꞈ la ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te laˬ ve chi mo chi shi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e cawˇ cawˇ beuꞈ puiˉ le k'oˆ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ e leh kaꞈ ceˇ, yawˇ beuꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehꞈ k'o ca hpehˇ maˇ g'a ve ceˇ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ kaꞈ yawˇ chehˇ a laˇ k'o yawˇ maˇ k'ai k'oˆ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ maˇ k'awꞈ k'ai k'oˆ ve, hk'e taw taw beuꞈ puiˉ ve chi teˇ htaiꞈ awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na maˇ teꞈ ciˇ sheˍ le. Chi hk'e le te beuꞈ puiˉ a shawˍ k'o nawˬ Yeˍsuˆ aꞈ maˇ teꞈ ciˇ sheˍ. Bon yehˬ lo nawˬ k'ai ve, shinˉ nyi k'o G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui tuˬ k'ai leh kaꞈ, shu aꞈ venˇbaˆ g'aꞈ nyi ve, oˇ chaw chi teˇ g'aˇ k'o chi hk'e te ve, chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ leh shu aꞈ venˇbaˆ g'aꞈ nyi puiˉ jaˇ, g'aꞈ mawˬ puiˉ jaˇ ve k'o kaꞈ, Yeˍsuˆ nawˬ awˬ hk'aw lo maˇ teꞈ sheˍ le. Hk'a dehꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ maˇ teꞈ sheˍ. Yeˍsuˆ teꞈ a laˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'o hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peˬ pa laˇ ve, chaw aꞈ venˇbaˆ maˇ nyi mawˬ puiˉ-oˬ. Haꞈ k'aˉ puiˉ ve, venˇbaˆ hpehˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ la ve le. Hpu taˇ kaꞈ nawˬ keu k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Keu gaˇ ve, awˬ bon uiˍ ve, oˇ Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ hk'e ceh ceh haꞈ laˇ ve, hk'e ceh ceh Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ hk'e ceh ceh haꞈ shaˉ laˇ ve, hk'e ceh ceh awˬ bon naꞈ laˇ ve, yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ g'a teꞈ ve, g'a caˇ g'a dawˬ ve k'oˆ leh, awˬ bon uiˍ ve awˬ hk'aw lo taˇ ve hpu taˇ taˇ kaꞈ, teˇ chi pun teˇ pun k'o yawˇ ve mawˇ yawˇ aꞈ hk'awꞈ piˇ ve k'oˆ ve chi kaꞈ hk'awꞈ piˇ gaˇ ve, G'uiˬsha ve mawˇ ngaˬ caˇ maˇ hpehꞈ, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha g'a hk'awꞈ piˇ ve k'oˆ leh, ha lehˬ ha k'a hk'awꞈ piˇ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ maˇ teꞈ a ve chaw teˇ moˍ k'o hk'e leh, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, teˇ chi pun kaꞈ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo maˇ keu gaˇ, kawˆ ve, maˇ keu a k'o G'uiˬsha ngaˬ ciˍ yaꞈ la dawˇ leh kawˆ leh keu ve, oˇ hk'e le ve kaꞈ Yeˍsuˆ maˇ teꞈ sheˍ mehˍ le. Yeˍsuˆ chehˇ ve ceh maˇ teꞈ sheˍ ve, keu gaˇ ve nyi ma g'aꞈ cawˬ ve k'oˆ ma Yeˍsuˆ teꞈ a laˇ k'o le. Yeˍsuˆ ngaˬ chehˇ leh Yeˍsuˆ uˉ peunˍ ci a k'o, nyi ma ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ ci a htaˇ gaˬ k'o le, keu gaˇ ve nyi ma cawˬ ve, haˍ g'awˇ yaˇ kaꞈ haꞈ k'aˉ ve nyi ma cawˬ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ tehˬ awˬ na Liꞈ hpu chi teˇ moˍ bvuhꞈ a laˇ ve awˬ chi awˬ hk'e leh, nawˬ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ, nawˬ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. A sho-eˬ teˇ paˉ hpehꞈ aˉ ve chi ngaˬ hui htaꞈ maˇ caˆ daꞈ tehꞈ shawˍ maˇ g'a le. Yawˇ hpehꞈ aˉ ve yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi leh, ngaˬ hui henˇ yuˬ puiˉ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve yoˬ le. Yawˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nyi, yawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ a ve ceh k'o hk'e leh awˬ bon maˇ cawˬ. Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo teꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ pa taw leh co ha chi maˇ maˇ g'a taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ yawˇ te aˉ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ daꞈ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ g'a shiˍ ve, mawꞈ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo yuˬ poˬ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'a ve chi awˬ hk'e leh, Pawˇluꞈ peˬ pa taˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ teꞈ ci leh, Yeˍsuˆ htaꞈ chehˇ ci leh yawˇ a shaꞈ teꞈ ve ngaˬ maˇ heˆ-oˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ awˬ hk'aw lo teꞈ ve, Yeˍsuˆ awˬ pon ceh tiˉ ngaˬ a shaꞈ teꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ leh chiˇ aꞈ taˉ ve htaꞈ, chiˇ aꞈ taˉ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi chi teˇ co-e hk'a gaˬ nawˬ ngaˬ hui awˬ bon g'a hkanˍ caˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te laˬ ve chi mo mo gaˬ ve a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ chaꞈ nyi le. Ngaˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ chehˇ a ve ceh laˇ, maˇ heˆ leh Yeˍsuˆ teꞈ-oˬ laˇ k'oˆ ve htaꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ chaꞈ nyi, shu htaꞈ chaꞈ nyi tuˬ maˇ loˍ le. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ chaꞈ nyi leh Yeˍsuˆ chehˇ-oˬ ve yoˬ law k'o, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ peˬ pa la ve yoˬ. Tawˇ yaw shaˉ yaw ve kaꞈ peˬ pa la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi nehˆ htaˇ kaꞈ awˬ pa awˬ meh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve ceh, Yeˍsuˆ htaꞈ chehˇ ciˇ a ve ceh ve yoˬ law k'o, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ paˍ. Mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ ki yaˇ hk'e le hk'a shuˍ hpehꞈ leh, venˇbaˆ hpehˇ ve kaꞈ maˇ cawˬ, haꞈ k'aˉ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Bon yehˬ k'ai k'o kaꞈ shu aꞈ venˇbaˆ teˇ nyi mawˬ ve le. A shu yawˇ awˬ to kaꞈ yawˇ venˇbaˆ k'awꞈ taˍ ve, chiˇ mvuh ve kaꞈ maˇ cawˬ le. Oˇ hk'e le ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'o hk'e leh, a shaꞈ teꞈ leh awˬ bon maˇ g'a hkanˍ caˇ, shaˉ hkiˆ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ chehˇ ciˇ a k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ a laˇ k'o, Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn ngaˬ g'a shiˍ a laˇ k'o, teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ maˇ g'a. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ shiˍ ciˇ gaˇ ve, shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ la ve, maˇ yaꞈ taw ve teˇ ceuˬ kaꞈ mehˉ k'ai ve, oˇ Yeˍsuˆ nehˆ ngaˬ awˬ pon laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo taˆ e htaˇ, yaꞈ taw jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ g'a hkanˍ taˍ ve, hk'e to to uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve kaꞈ, nawˬ ngaˬ awˬ pon laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ taˇ laˇ ve, ngaˬ yaꞈ taw tuˬ awˬ pon laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo yawˇ yaꞈ taw laˇ ve, oˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ngaˬ hk'e to to haꞈ laˇ ve k'oˆ leh, chi hk'e le te leh shiˍ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, Yeˍsuˆ awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yaꞈ taw tuˬ maˇ cawˬ le. Awˬ g'aˇ uiˍ la ve le, shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ la ve, chiˇ mvuh gaˇ la ve awˬ ceuˬ peˬ pa la ve chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve yoˬ le. Hk'e maˇ heˆ k'o le, ngaˬ hui yaꞈ taw ve le, bon yehˬ g'uˇ suhˍ gaˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu chehˇ hk'e le maˇ shuˍ k'oˆ ma, hkui ciˉ k'oˍ veˆ jaˇ k'oˆ ve le. Shaˉ hkiˆ ca hkanˍ e k'o maˇ te jaw sheˍ htaˇ k'o, hkui ciˉ k'oˍ veˆ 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 k'ai ve chi hkui ciˉ k'oˍ veˆ ve, chi hk'e yaꞈ nyi hk'a gaˬ Hkriꞈ yaˇ te laˬ ve chi mo chi shi gaˬ kaꞈ hkui ciˉ k'oˍ veˆ ve tiˉ te chehˇ k'o hk'e leh, dawˇ nyi yaˇ gaˬ-oˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha nawˬ awˬ hk'oˆ lo awˬ tehˬ awˬ na teꞈ chehˇ-oˬ ve laˇ. Yeˍsuˆ htaꞈ teꞈ ciˇ a ve laˇ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ nawˬ teꞈ chehˇ ve laˇ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi awˬ pon bon hkawˇ na yuˬ laˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le hk'oˆ lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon leh paw sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le hk'oˆ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi a taˍ leh g'uˇ shiˍ ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a nawˬ ngaˬ hui maˇ teꞈ teꞈ te leh, Yeˍsuˆ htaꞈ teꞈ ciˇ leh, Yeˍsuˆ ve a loˍ hk'a shuˍ tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ bon shiˉ hk'a biˇ naꞈ piˇ-oˆ. A menˬ.